Oh, apain mas? Misal mas, Misal mas yo, misal ada upgrade SSD mas yo. SSD ini gimana mas yo? S-nya Ini mas yo, SSD-nya ini garansinya 5 tahun. Untuk upgrade SSD mulai berapa mas? mulai 200 ribuan saja mas. 200 ribuan aja mas yo. Wis dapat SSD kapasitas 128 GB dan juga CAD-nya mas ya, slim ya. Yang mau upgrade SSD, laptopnya sudah lemot, monggo bisa langsung ke toko saja ya bosku di Risinebook Jalan Gajah Mada nomor 8 Lumajang, Jawa Timur. Atau yang mau beli SSD-nya aja bisa langsung DM saja. Nah, langsung proses install. Misal mas.